Tunggal Hunyo maramrambagad ti Filipino-Chinese Day, apan nakipasdak ti bilateral relationship ti Republika ti Pilipinas ken ti People's Republic of China idi June 9, 1975. Ada detalye ni Anjel Kim Pengosro. Sakbay ti sasangpet dagiti Kastila idi 1521, dagiti negosyante nga inchik ti sigod a sumarsarungkar iti Pilipinas. Dagiti record manipod iti Chinese Song Dynasty kan dagiti archaeological research kadagiti seramiko kan sinsilyo ti China, ti mangipakita iti aktibo a komersyo iti komunidad kadagiti isla iti Luzon kan ti Visayas. Insukat dagiti Chinese merchants dagiti silk, porcelain, iron tools, tsaa, kanda dumapay at tagilako kadagiti produkto ti Pilipinas a pakairamanan dagiti perlas, beeswax, balitok, produkto ti kabakiran ken lokal a tela. Dagitoy a network ti panagtagilako iti baybay, tinamagbalin iti archipelago a napateg a nagsangaan ti komersyo ti Asia. Idi tiyempo nga impasdek dagiti Espanyol ti kolonyal at turay idi 1565, nagrugin arimswa dagiti permanente a pagtaengan dagiti Chino. Imbilang dagiti Espanyol dagiti amigrante kas dagiti sangli, nga adu kadakwada tinagbalin a merchants ken artisans. Iti panaglabas ti siglo, adu nga imigrante nga inchik ti nakiasawa kadagiti lokal nga umili, anang pataod kadagiti kapututan ti Filipino-Chinese. Ita na isang sangayan ti kontribusyon dagiti umili a Filipino-Chinese iti negosyo, edukasyon, medisina, siyensya, arte, sports ken serbisyo publiko. Adu kadagiti kangrunaan nga institusyon ti edukasyon, charitable foundation ken dadakkel a merkado iti pagilian ti mangtuntun iti nagtaudan na kadagiti komunidad a Filipino-Chinese. Idi June 9, 1975, pinirmaan da Presidente Ferdinand Marcos Sr. kan PRC Premier Zhou Enlai ti Joint Communique iti nagbaetan ti Republika ti Pilipinas kan ti People's Republic of China iti Beijing, China. Kas pa ng bigbig iti daytoy nga okasyon, indeklara ni sigod a Presidente Gloria Macapagal Arroyo ti June 9 kas Filipino-Chinese Friendship Day, babaen iti bilag ti Proclamation No. 148. Iti Baguio City, dakkel ti akram ti Filipino-Chinese community iti panagdur-as. May sada kadagiti puli a nabayagen a nakipag-ili iti syudad. Ti Filipino-Chinese Friendship Day ket saan laeng a panangrambak iti katulagan. Ngem daytoy ket panangbigbig iti naunday a panagtitinulong anang sukog iti pakasaritaan ti Pilipinas ken China. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.